Khulumka te wese tak hubuk song ang Haika Dinesh Debbarma naroni logio tini ang Digvijay Hospital ni saru tango Bangalore hataya tini Tripurani khoroksa Binoy Debbarma nei 11 tarik ni salo gari be ferik langjaka accident ngi thangmani yagulo bono ICU tabuk hospital admit khlaimani yagulo sung sajaka je bo ICU tona nangnai bo COMA kwlaijak tabuk tak jorate te bo lengjak ko tini 12 tarik ni hor thanga tabo tago bo lengjak ko ke bini nok ni borok to sopai ga bini bufai na bini bufai ang phaiga tai bini mami bo phaiga Tripurani tini phungni dipor sarik ni flight romoi tak borok sopai drop no 11 ta somoyo oro koimung ganga lukuro tabo borok ni thani asuk rang rok to kri je admission khlaimani ICU tonmani ICU charges tabuk daily 20,000 sanjago miani je khlaina nino to bongni company ni borok help khlai rikha kintu khanani simik ke borni company borok basi help khlai mangla khani sawi tamo dabo so noroni thani borok help sanmani bagai kisa koijo norno jese help khlai mancha khlaidi in case nor kono information nango ganga norok ano contact khlai mano ani number inke 8088028601 tewsi saun ani number 8088028601 any information or nango ana call claim no hai ke WhatsApp message claim no ang jodi call yasa ga WhatsApp message claim ni sasono te oisa jotona no khulumga te hambai maro sungno logeri tamani bagai ka claim no ga ge bo sunam tikena logeri thangana nai oisa khabai khulumka khulumo tini diprasa tapu buturongno okra chakra rongno ang thanamu jungma angka haji andara bengaluru kam khai tongmani security guard bo horni abo gothana angka shonibar ni simi bono sabjing gari rok da thotai kalangka saimaliya bongkha tangke jeno hospital ko sokai kang saimaliya inke ang khanawe bin dolo call khaya ang khanawe ma phakya yango roibar ni sarigo noita sokai kang ang tabuk darano nai tongo hospital no bengaluru phajak kangan thani to angase kun saimaliya obo darani bokrok nek nosto operation ma khanyai kang tabuk tam khangkon saimaliya ang saijung asik chip siang le yang boni basapun pha phajagya ang tabuk kun saimang koro tongo chini ang contact mangkha kaisa tini Dinesh harbai ka pe John Debbarma hame ka ang kong ni ani bo tubak namu tunga bo ka dakai ko khanamu tono ka hat tin tiprasa hame kaisa oro guru tongchini da Dinesh songni account bini account to saime bo lengjak chi kun bachai me kun chi sia bo mokolo ka kun kyoya ko khaniban chi bini account number tang saime ya jara anu tubana mu tunga ro ang le subjaya ba jara tubana mu tunga ro aro ni tini da Dinesh ni account songni rimano ko tiprasa guru ni account rok no rimana an lek re ko dara ni go lengja ko ga ko saime ya takut tay buku jono sih kita sarang nang bela ke mako ya ni ko bana ba ang kun kun su yang le ko tan khai cha na chelai tam cha na tai ko hang gai cha na ang ko ron na ne ko khati di ya bela ke ang ko samali ya kun bokron na to thik ku thung ja bo tha thang ya saime ya ta bo kuno huso man thak khaya ku ta na ni ban sini ba ana ang bela ke sini te pa ma tharang nang tin tiprasa rong ma khulumu jotono na anu chubana bagai asung noko hambai